Lapen pini neli la ketun ponji ahan ke lalo plimplam lapen lairvo. Lasi kosonsi ketun pon ma la neli nangthan nangche share pon ikpo pulo. So nanglitum video kecheng pen kejut nang nanglangdun iktha. To tangte start nang. So hello everyone, welcome back to my another cooking vlogs. So pini ta neli nanglitum aphan ako kaprek recipe si nangvanpilo. Lapen pini ke neli non an ketun pon pensi pangcheng ponpo pulo, lasi non neli sang en ponbom. Lapen neli kaita nanglitum aphan nangche share pon recipe abang ke lalo nelitum ajo ketun ahan an lapen arlo ketun ahan ansi kosonsonsi ketun pon ma lasi neli nangthan kaita nangche share pon ikbom. So pini abang ke neli an ketun pensi nangthan nangche share pon iklo. Labang ke non anerlo nelitum ketun abang ke non anerlo kechoji an abang lo, lasi non neli la cooker pen an dangklok lang pulo, ladak aphisi kopi ahan ma tunji matha ponbompo. Lapen so non abang ke an dang-etlo, lapen non abang ke kopi ahansi tun ponji ma labangsi ako lang ponthupo. Lapen non abang neli ako keselam ponji labang ke dali ahan. Dali ahan jong hele choselet ong pusita hedi, dali ahan ke doveklo. Nelitum along ke dali ahan le ave te hakam sulilelo. Bhaji ahan le do sitame la dali ahan ke abang ke kenangveklo. Amatsi non neli la dali si tun ponpo pulo. La malomso ko arnim lo hedi. Dali abang athe asop pangdung muchot nai ma titi. Lasi non abang neli la phole alongsi tun ponji pulo dali ahan abang. Jong hele choselet pusita dali abang ke kenangsot titilo, kalite an kecho abang ke an angsi krengkrai asonpo ma titi. Amatsi kaita dali ke doveklo nelitum along ke. Lapen nanglitum along ta dali an kecho ahut do ma ave ma lapen choselet ma choseletle ma neliphan mo comment box along nangthan iktha. Non abang ke neli ladak dali kecheng upon detlang pulo, lasi ladak ingti pen tharmit cholo non ako kejokdun ke. Lapen kaprek ason an ke ma-ansi pidunpo. Lapen la dali angse chot ke chunu dakji ma titi. Amat ladak kopine ason abang kejokdunpo pu jale hedi, amat langlo fridge along plimplam do, amatsi la plimplam abangsi jokdunpo pu jale hedi. Lapen plimplam abang mo ne chaku pen leplo, amat cholep un-edet ingtang o hedi. A plimplam abang kangdo kalilo, asap sar hoilo ma titi. Amatsi la nopak akethe abang endamlo lapensi ephoi keleplo lapen kelep idaklo he. Si non abang ke plimplam si lep ponpo pulo. Kangtangso kali ne karbu karbu lo la kelep ta hedi. Kangtangso kali, akangdo kalidetlo ma titi, plimplam abang asap ingtang hoilo. Lapen plimplam kosonsi kelep nangji ma neliphan mo comment along nangthan iktha. Kecheng ahu hek phlak phlak po pulo hedi, amat un-edet. Neli plimplam ahan abang ke la-an tunu-e lang hedi, amatsi kelep aniyom abang ta chininedetlo, amatsi phlak si phlak dakdaklo hedi. Lapen hala plimplam along le kanglit dodo ma titi, laso apot ke ichu along kachivit me-o pusi pupu. Sita ne abang ke inglit thu ong mat othu haihedetlo hedi. Lapen non abang ke ne han an tunbom ahut la angkur ke lapu hong maro si do hedi, maro si pajuibom, la pajuibom ahut si ne an tun ponbom. Anke lake vangjuilo ne alongsi, na disturb dunlo hedi an etun along. Lapen non abang ke neli hala plimplam ahu abang ke lep-etlo, ahu leplep along te asap phiktir ason dokokji ma titi, amatsi ahu lep-etlo, phlak ta phlak thailo. Lapen an ketun ta an ta menthu-etlo. Lapen non abang ke neli ako la dali ta arkloklo ma titi. Dali along menmen ke neli jokdunde, hala plimplam menmen jokdunlo pulote hedi, kecheng pen jokdundetlo pulote dali abang menmedetpo. Amatsi la dali han pamen-et, hener-et jat-etlo hedi, la-an aphisi neli hala plimplam abang ke pidunlo. Ke ke-up lang non ako ke, ma-an ne jangthu si karnuji. Lapen laso aphi plimplam jok-et pen ne ako hala han abang dangkangkloklo, non abang ako kaprek ahan abang ridam thupo pulo. La netum kacho-e dak hedi, hem angsong along kacho-e, lai rong rong ni rong thom do, lasi laso lai arvo si chove ponpo pulo. Kedo-o ke kali hedi, la esam sam ni chovong aphan, amatsi la non chove ponpo pulo. Achu aphrang a-video along theklong ma titi, jelang ok a-cartoon alongsi la lai arvo lahai kacho-e pu hedi. Jo laso lai arvo lo, pak ni pak thom do, lasi chove ponpo pulo. Erong along pen epak, erong along pen epak hedi, lasonsi ve ponlo. Lapen non ne han keve pen vang-etlo, amatsi non abang ke han abang bikoklo, lai arvo abang lapu neli hala dali ahan abang jangthu kemariji do, amatsi la non ne hala abang bikoklo, ke lasi ladak jangthu paso si harsun hanso ketoktang ladak karnupo pulo. Ladak neli birik ethe pidun. Bisi pidun ta bisi pilong te osomar atum abang chothun-edet pu mati di. Lasi dak biri kethe pidunlo, anke la paspuron pidun. La pasek ring aphi si neli ladak ako dali along pidun thulo. Dali aphan abang ke men tanglo he, hala plim plam aphan pamen nangkok mati di amatsi malomso ko. La ne aphan kevai dam isi ke laso aphan ke lapusi bikangkoklo gas along he di. Lapen non abang neli dak mosola asapso pidunji pulo, lake neli jeera powder si pidun chot, kaprek jat ta pidundelo dali aphan along ke. Lasi non abang ke finally laso aphan abang ke men-etlo. Lapen non abang ke aphan abang neli rung thu-etlo. Ako non kaprek aphan ketunji abang dolang, dali aphan chot ke chokchedetji mati di. Anerlo kecho pusita, niramis aphan pusita dali thangvet ke chokchedetji. Lasi ako non ne pamu kevai dam lai arvo. Laso lai arvo si non neli lang along pu jo ponbomlo. Lapen lai arvo ba hanjang ba mula tame hedi lapu kevai dam pen tun phit nangne, athe hala lai arvo along hedi lason api ason asap sap sap api do. Lasi la epak pak kecheng engvai pame nangji, lang pame nangji, la lang pame aphi le nangli ako lang along jo thunoi, neli kecheng lang pamelo, lang-et epak pak lang-et aphi si neli lang along jo thulo, lang along jo-et pen non abang ke alang pachiti aphan neli chekrak long bikok, chekrak long bi-et aphi si ako alai arvo isi isi enlo, lasi ako heveng petpet si tun ponpo pulo. Rot petpet le tun pon ta chok hedi, sita neli abang heveng petpet si tun ponji pi alo, jangthu pensi karnu ponji. Lasi ladak neli jangthu pilo, lapen dak paspuron asapso pidunlo. Lapen ladak ne harson ke-er abang pidunde, harson kelok hedi, lasi ber rop rop si pidunji pi alo ladak hedi. Lasi ladak harson kelok pidun ta lata sek ringlo, lapen gas ame hedi abang pabiheklo hedi. Lapen neli amo la heveng petpet lai arvo, arvo pen akrok pen lo hedi, la non neli ladak kerahi along jokpo. Lapen jangthu ke pi-o-e, athe arvo aphan mati di rop oji, amatsi jangthu abang ke pi-o-e, just la harson kelok pasek ring aphan hedi la-an pilo. Lapen ne dhakon kupcheklo. Lapen ako ihin athu abang neli chutney selam ponji pulo. Neli ke an echo ahut hedi, neli det delo, nelitum hem ke an echo ahut la chutney, biri ke chutney ke dovek nangpo. Ajat pen non selam vek nangpo biri ke chutney abang ke. So non neli ke selam ponji abang ke lake hipi hedi, lata kethe ta kali, hipi ta suji di ranjo. Hipi vanlo, anke ladak hipi jangthu patiplo, anke pu pum phlot phlot hedi, chaku pen. Lason pum phlot phlot phlip long te la chinghang dak dak mo engbop plum plum de nang pi alo hedi, amatsi lapu pum phlot phlot lo, hala abang thini thethom do vephi pon. Lapen non lai arvo to la-ik non jo, pamon te la kerahi bhurti mati di, non abang ke la rop o anlo. Sita la akrok abang men o-e lang amatsi dip thu cheklo hedi. Lapen non abang ke penang arjiding pen hala aklong alang ta theplo, lai alang hedi. Lapen non abang ke neli dak nempo jogun prelo, lai arvo abang. Lai arvo abang ke menlo, mendam o mati di arvo aphan ke. So non laso aphan abang ke menlo, neli la nempo ta jogun prelo. Lapen chome upo korop rop hedi, dokjok titi. Lapen hem along kacho-e pon alai arvo mati di, amatsi kecho abang asap ining samchetlo, ladak har pohormu netum jat ta pipe. Chainong hi abang ke pilo hedi, chainong hi ke pivek nangpo, chainong hi pipe pulote aphan abang memelo mati di. So hem along alai ma hedi kecho abang ta ining samjinlo. Lapen non abang ke ako la gorom gorom mo an echo cholong nei mati di, amatsi hot case alongsi neli biponlo, ke mo an kehor ahut ke, kecho ahut ke, ke gorom gorom chopon longpo. Lasi hot case alongsi bikoklo. Lapen non abang lapu thu abang ke neli hipi phi pon abang ta jo. Kemen po saidelo, sek ring ranglo. Lapen nanglitum hipi kephi nangning hang ma hanghe ma, neliphan comment along nangthan ik tha. Non ke hipi kephi abotor lo mati hedi ho. Kangsam apor ho la me chinghip along hipi phi pon ring titi hedi, jo laso abotor lo non abang ke. Lasi non abang ke neli ladak hipi along bokbok ta pidunji pulo, lapen birik losa ta pidunji pulo hedi, birik sodak nangji mati di. Amatsi bokbok ta theni pidunlo, birik ta pidunpo pulo. Lapen non abang ke hipi ta menlo, adhok ke amatsi neli la kemen tang an abang ke ahu hek ponbompo pulo, la ahu aki-ik hedi. Ki-up le chot ta chok hedi, bonsita ki-up pen te lason kephi abang a-taste chomemu mati di, amatsi neli la kephi abangsi phi ponlo. Anta lang ik tha, iri ter ponpik, hala aki-ik akesek an ke iri alongsi nangbon-etlo mati di, iri ekdom terpik asonlo jo. Bonsita kecho-i aphan mati di, aketer ke kali, la ahu aki-ik apot iri along nangbonlo he. Lapen non dak bokbok ta neli theni kepidun do, labang ta non dak ahu lum-etpo. Lapen ladak ne harsun kelok ta kiphidun do. Anke non ne ladak harsun kelok ta ahu hekthailo lapen birik talo. Lapen non ne ladak si tokponpo pulo, lake harsun kelok kiphitanglo. Lapen nanglitum ta lason chutney choselam iktha, bokbok, hipi, birik, hala dhuniya, arvo. Lapen nanglitum dak menthu pidunde pin ta choklo. Chomepiklo, nanglitum ta lason choselam iktha. Chome-o, mane an pen kecho hedi, chomepik an. Lapen non dak ne jolang iknon, birik losa thulang, dui ta thulang kipi kesoji hedi. Nangli matha iknon, birik losa thulang ko-an ne kesoji. So non na birik losa pen harsun kelok pilo, ladak ingti asapso pidun chomlo, la patep dap prang aphan hedi. Pen angnim kakheleng thoi kalanglo. Birik losa ke angnim kheleng thek-o mati di. Eno kanso anglo. Lapen non abangke ako ne la bokbok ta pidunpo pulo, hala harsun pen birik losa tep hoilo mati di. Anke la bokbok ta pidunpo theni. Lapen hala pangjir-et aphi, bokbok ketok pangjir-et aphi hedi. Ladak neli pidunlo, hala hipi kiphitang. Ladak pidun phitlo. Iri pen le tum ta chok hedi, bonsita neli abangke kapherelo, la birik losa han hedi. Kecho kecho hai, bonsita iri pen othai he pu hedi. Jolalo. Lasi non abang la neli long pensi tongponlo. Ajur jur tokte hedi lapu berpon lam lamlo. Lapen non abangke jola iknon. Mane ketok, long pen ketok pusita hedi, mane patep-o jat kali, lapu berpon lam lam jat hedi. Jola helo. Lapen non ne ladak mirmidhu pidunlo, mane dhuniya arvo hedi la pidunlo, jo color kelang iktha. Langmepiklo di, hipi angsip rong asap lok si eson doji, non ke birik losa ta pidun, ake-er prungchoplo. Lapen bokbok ta kemen prungchop, bokbok si neli pidunlo mati di. Amatsi asapso color ke-er ason adunlo. Lapen dak neli ako pidunthu nempo. Nanglitum nempo pidundedet ta chok hedi. Bonsita hipi chutney along nempo pidunde pulote hedi. Mane hako ko iphi atum kecho halaso flavor abang avelo. Mane haso ahut ke mane nempo lahai ke chethang-o mati di. Lasi haso ahut ke lason chutney keselam nempo ke doveklo. Lasi neta nempo do chit amatsi pidundetlo he neta. Amat halaso flavor ason vanglo. Lapen nemthu do asonte hedi, nemthu le pidunte ansoselo chomeji, bonsita nemthu abang pidundelo pini abangke. Lason angse si selamponlo niramis ason. Lasi non abangke an kehor thupo pulo. Keselam ne anta tangthailo. Lasi anta hor-etlo, dali pen plimplam neli keselampon, lata harlung long hor-etlo. Lapen labangke lai arvo akrok pen jat pen jola iktha. Korop rop chome-opo. Lapen hala abangke neli keselampon hipi pen birik bokbok chutney lo. Lake birik sotdaklo. Lasi pini keselampon a-video recipe ke daksi ington iklo. Ako mo next recipe, next video le ako chetong thik lonang. To tangte kadokave aphanta bye bye.